bazar boro tong riphrik ma phaijago, saijo bikha binani. Sana rok muchungjago, o scooty char goti buile bikolongoni manbaio. Hwnkhe o raja bai kisa malai khe chajago da. Abo hai Tiprasarokni mangpili nukha hinkhe mokol tei muktwi yoro. Twidugram Babupara Ompi amchaio tongnai Topon Kanti Riyangni mangpili chwng social media ni bisingtwi nugwi mankha. Hai khe ba o video ni credit Laibuma TV. O channel ni bisingtwi nukha chwng je birka sanwi tongmani Topon Kanti Riyang. Bo saka, chini hani maya gwnang bubagra bai belaino malainani muchugo hinwi ao khapangni takhuk tei bukhuk song. Bobo manna muchukjago, boi hai hemna muchukjago kaham khe, phiyaba hemna muchugwibo ma hemya. TTAADC government ni thani bini kaisano chubachu sankha, scooty tin chakka. Tin chakka hai khe swnamwi kaisa bono rwnani bagwi. Taibo saka takhuk Topon Kanti Riyang bini hik o swngcharno yakarwi thangkha tai bini chwraibo. Taibo lukurokni thani chubachu sankha, government ni thani 1000 khe bata manmani omo bai kwlaikha hwnwi saka Gabodi bazaro phaiwi. O video ni main credit wngkha Laibuma TV. Norok Laibuma TV ni bo abo hai mangpili no tisagwi lukurokni bwskango phunukmani bagwi o Laibuma TV no thangwi kisa chubajadi. O mangpili no norok bubagrani khunjugo horna bagwi share khaidi tai like khaidi. Chwng taibo takhuk Topon Kanti Riyang bai kok saka bini jwngjalni kokrokno chwng salaikha. Norok khwnai naidi Baithang 24 mangpili ni bisingtwi. Mo yakung khe, o accident rok khe bol tan phuru rogo accident wngmani dara. Bol tan phuru? Bwswk bosor rok kakha na? 6-7 bosor, 10-12 bosor cholekha. Kaijak da emne khe? Kaijagwi bihik thwi thangkha, sas kosto, hapani rogi. Hwnkhe tabuk hwnkhe bwsa bwtwi rok to tong? Kwrwi. Bwsa bwtwi rok kwrwi? Bwsa bo thwikha, bihik bo thwikha. Hwnkhe thwimani bwswk rok balok khna? 3 bosor ani bwrwi thwimani, taklai bai 3 bosor cholekha. Bwsa rok khe bwswk torwi thwikha? Bwsa 3 mas si, chwla 3 mas khe thwi thangkha, delivery 3 mas khe. Hwnkhe takhukni mung? Erpore hwnkhe bo sas kosto hapani rugi chengkha. Rugi wngte wngte bo hai kheno swnamkha, swnammani no hamri maliya hwnkhe bo thwi thangkha ta. Para rok khe boro wngkha? Para hwnkhe Uttor Twidu Rambabu para. Twidu? Uttor Twidu Rambabu para. Hwnkhe aswk hachalni nwng tamo khe phaikha yango? Line gari bai haino ma phaijago, chini borok bazar boro tong riphrik ma phaijago, saijo bikha binani. Saijo bikha biya khe masa jaya da rang sorkar hoite bo 1000 khe bata rijago, aswk bai kolok jaya da. Acha, emne khe tabuk bo jaga tong? Tabuk ang tongmani de, tak thwi thanai Sunatono, Dadu Ganesh ni nogo. Oh. Takarjala Chomoni gana. Acha, acha. Hwnkhe tini o jaga o, omo, o jagani bumung sai de mano? Sunaton. O jaga je nwng phaimani o jaga se? O, omo Gabordi. Gabordi agi rogo phaijak da? Seman bo phaio ang. Phaijak da? Takarjala Gabordi guri thango da. Oh, oh. Hwnkhe tabuk hwnkha khe o jaga o nwng kisa khang phaimani bwswk rok malang khana? Bwswk manai dara, 1200 mana chini borok ba. Rwnai rok rwya rok to tong? Rwo joton rwbaio dara amale, joton maya nangwi rwbaijak. Hwnkhe nini yakung rok kisa phunugwi da manno kunu wngya khe? Yakung rok maya dara aswk jora mano, khajak, akojak. Boma hai rok kisa nuk khe chata. Aswk jora kocho yang mo keplejak jora bekreng no ma hai wngya. Goron sai mano borok bo. Yakung rok tei abo phunuknani sombhob liya na? Hamya ba. Hwnkhe ang bo ri. Ta khe sorkar o ang bo sana rok muchungjago, o scooty char goti buile bikolongoni manbaio. Ale mo maya, hwnkhe Maharaj, chini Maharaj bai bo malai maya. Oro tong, oro chao hinba sai maya, bo bai kisa ang malaina muchung ta. Acha, nini phone number rok to tong? Tongo. Sala do number sala. Number. Phone number sakhe nung gano. Ang khe bo bai malai. Number 9863, bini number 9863832450. Bumung tamo wngnai? Topon Kanti Reang. Topon. Ani phone number mara khna bla. Mara kha, mara kha. Hwnkhe mankhe ta se phai ta. Tini o Gaburdini o bazar khainai rok nono rwmani. Nwng tamo sana muchung? Oborokno kha kaham hambai yapharo ta dara. Ang kha o chalokjaknai riska tiska wngba scooty rok je yang yang thangjaknai himjaknai mankhe chajak kuku ta dara. Tai? Hwnkhe o raja bai kisa malai khe chajak kuta. Nok rok le? Nok rok bo mana muchugo haiba ani ration card. Kaham ta tong? Kwrwi nok rok kaham kwrwi, ang age kotha tisai namani kotha tin. Bini ama babu song ta tongkho? Ama thwikha, babu bwrwi kwtal nai thwikha. Dara, belai khe hambai, ang Baithang 24 news channel ni se do. Oh, do. Nini kaisa Laibuma TV hinwi, aro nini nono nukmani ta? Acha, ang to news Baithang 24 ni no, ke nini asol kami khe bo jaga wngkha dara? Tuidu Rambabu Para. Tuidu? Tuidu Rambabu Para. Rambabu Para na? Bo jaga bo? Ompi Tuidu. Ompi da? Ompi Tuidu hinta. Gumoti district. Aw, aw. Ke dara nwng khe tabuk tamo rok khai tong? Ang saijo bikha rok biri chai tong tabuk. Omo hai khe dara. Oh. Ke nini je nwng bubagra bai malaini hwnmani je video sa ma de malai khe? Raja bai de. Maharaj bai. Malai kha, Duski o thangwi bui phone khai ang thang malai kha. Mane khe bahai ma tongkha dara, nwng to dino video samani malainani muchugo hin samani. Belai tongthok kha, raja no bo malai kha, rang bo 1500 saijo klangjak kha, omo hai khe dara. Tai kono de saka, kono kok rok de sai kalang kha nono je nwng samani saijo rok nango tai bo hinmani tai nono tamo kok. Amo rok saka samani no. Oko tongthai chathai hingke ani bumung rok, phone number rok swi le twlangkha. Aswk simi no ta. Chini Maharaj bai nwng to, chwng video ni bisingtwi nukmani belai no, nwng Maharaj bai malaini muchungjakmani. Malaikha. Belai no tongthokha na? Oh. Saijo bo kwlangjago rang 1500 kwlangjago ta. Amo to meeting o thangmani no nwng bai malai phaikha na? Ke nwng tai ulo rogo ma de malainai rok hin saka da? Hai rok le salai ya bo kon satai. Ba meeting rok ni bagwi busy phano wngwi mano. Mohar. Tai nwng bono kono kok de kwcharni musuk? Sibano. Maharaj no? Aw. Sadi, tamo kok kwchar musuk chini news channel ni bisingtwi chwng nini kokno bubagrani khunjugo holna bagwi chai tongnai. Oh. Ang khe bubagrano sanna muchugo, ang himjak thangjaknai rok bo kwrwija, songwi beraiwi yak songwi himang himang yak rok nosto wngbaijak kha. Omo hai khe dara. Nwng khe o cycle hai de, hwnkhe omo na scooty? O tin chaka. Oh. Scooty phano o tin chaka, mane, amo khe aswk yak bai jur khai chalokna nangya jadok, sanna muchungo ta raja no. Ang khe riska rok khe chalok maya, yago, yak nosto, yago jur maya, omo hai rok ta, mane, haino o tin chaka je kunu phano petrol bai cholenai rokno mana muchung. Uske tin ya phano tei oino phano mane petrol bai cholenai jat rok. Mane o yak jur khaina nangya jat rok. Sana muchung ta dara. Oh. Hingke tei saijo bo kisa naio, saijo baijo rok. Khe nok rok bo kisa misa mana muchungo, nok huk bo kaham kwrwi. Omo hai khe dara. Nongni borom gwnang, nongni amchaini MDC Sodagar Koloi rok bai malai kok de saka? Tini ang twi dorogo khangwi biri tongo, ang omo hai rok. Malai mano, aswk malai maya dara. Acha, belai no hambai nini kok rokno chwng bubagrani thani, borokno khna rwna bagwi chwng chaitok nai ta news channel ni bisingtwi. Oh, dara. Ang saijo baijo bo sanna muchungo bono. Saijo bikha birwi bazar brum brum ang khe bikha rok birwi chao omo hai kha. 5 taka, 10 taka je bui maya nangwi rimani. Omo hai rok bikha rok biro ta ang tao. Video twi sajak mani khe Takarjala Gabadi o twi sajak ta. Nungkha sa. Ang bikha birna thangmani. Buino ma thu bisna potro. Abo bego rok sayo dawi khai ma tongo ta dara. Acha, nini nok khuk rok khe bahai, tamo tin ni da na bahai? Ani de. De. Aw. O, tin, tin bujang o. O. Tak nini family o khe total khorok busuk borok tong na nwng saichung no? Saichung no da ani bwrwi bo thwijak ha, sabo thwikha, haikha. O, acha, acha. Acha, nwng o kok rok no sama bagwi belai no hambai do. Ama bo thwikha, baba bo bwrwi kwtal nai thangkha, mwnai song bo janja swngchar. Bwsai song ani chabra nwngrwi bwkha bwrwi chai tongo omo hai khe. Nini mwnai chwla da na bwrwi? Ani chwrai de. Nini mwnai song? O, chwla kaisa bwrwi kaisa. Oh. Borok bo tini mujuri thang chanai rok mang bui janja swngchar pailaiya omo hai khe. Acha, acha, acha. Janja jotono swngchar bwsa bwtwi tongo, bihik bwsa omo hai. Acha, acha, acha.